Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء ومن في الأرض وفي البحر وكلهم مخصوصين جميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Urkan Sebutan, insya Allah. Saya bersyukur bisa bersilaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, ukko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas, istimewa. Surah Yasin, itu juga istimewa. Walaupun sininna surah ku ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah, itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak dia akan diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Jadi, engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala. Ayat kursi itu istimewa. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Engka eppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Nasaba iyaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Ada ulama mengatakan setiap malam Jumat, setiap pekan. Jadi, iya ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, na nigi-nigi tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikang iyaro napake wali amalanna. Tapi itu tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khusus ya. Kemudian, itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Juma'e, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha, kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Kemudian dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, melo labu ko mangaribi, menjelang maghrib to. Ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takoro. Atutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah e, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De napettu dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, nasuroi menre bola, masuk ke dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Yopo idi anak-anakta ko melo labu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae, pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba okkoni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si dibere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle malai 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkedai Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabin e, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam 10 hari saja, itu sudah 120 tahun. Berarti kalau 30, berarti 360 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yoko kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Itu baru sholat sunatnya. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma'na supaya tidak panjang. Nabitta memang to millauwi. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah itu kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigitta e diokko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upodat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu, dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemupi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na mata berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60, 70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ku malampe ladde umuru'na, nametta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau pisah. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Ini begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, namakkibua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salana de to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak. Jadi, iya ko makkibuaki dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi itu, Pak. Karena makkeda, nigi-nigi matana i decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matana i jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui cidi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui cidi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkedai Nabitta, tapi iya ko dosa napigau Puang, cidi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng Puang, catakang memenna. Namo de pernah. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucata, iko de pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengang. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iyatu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakang lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akkoa mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodanni, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi niaccuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, "Ai, engka ummakku matu okko attapangnge, maka kuttu." Suroi massempajang baki tangnga. Maka lessi massempajang, tatellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng Nabitta ro, kamma nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah. Disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokkui Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi maddiolo isuromi haji. Perintah haji saja. Iya melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng, makkeda iya ko haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iya ko haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi engka mana tu turunanna? Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mappuasa, appuasa sunnah ni, puasa sunnah na matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah baki tangnga, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambaiwi. Kan begitu. Jadi masing-masing, engka to de tu tambah di makkeda ketia anu de nengka puasa sunnah, de na muasa ni kabis de tu nengka jami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de nengka uruntui massempajang sunnah," cocok ni. De nengka muruntui massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi okkui passidakkana matu nassabari ne masei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnana nassabari namasei. Engka to tokki malappana atina nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolana, tapi de napaja diceri bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iyatu ampai jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ullirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iyako mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakangkangngi sussa supaya maddeppe. Makanya ini saya kasih tahu. Iyako nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang laloki. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iyako manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalao, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollirengnga aja umpabelaiwi. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe upoda, makkeda iyako sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya, iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ijama makkeda magi ji umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuangenna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Addalaringngi lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tassalaku, Puang. Malemma kasi aleleku, de ulle moloiwi iya katatapamu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namala kalibarakang. Iya ko engka anak-anak engka salanna, naigetti cedde doccilinna, karena malanggari. Tappa makkeda, "Woi, addampengeng kasi de wisseng, addampengeng, addampengeng," pasti sapu-sapu. Tapi suruh madde. Karena kita merasa kasihan. Tapi iya ko engka anak-anak malanggar ni, kata digetti cedde doccilinna, oh, madareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappai barasa, itambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko madodongnge, paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, magai ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu mako siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa mako siapa de, nappa de natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut, supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilaui Nabitta. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, weddingngi napake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka puasa Daud. Tennia ji puasata itu sitongenna puasanami Nabi Daud. Cuma iyaro puasa Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoi buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningngi buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, siparella mi siesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Makanya Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tania puasata itu, tania puasana Nabitta itu puasa putih, puasana Nabi Adam. Wettunna iyaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Iyatu ampa yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyamil bid namanya, puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Idi magala mappuasa tajamani iyaro. Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangngi puasa Senin. Tau? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahalae laistor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo i malaikae mappuasai. Ka pahala itu distor hari Kamis. Ka iyaro malaikae ciceng mi siminggu mastor. Iyami ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningngi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaikae malasa ulu to, nasa depa je dilaporo, na berubah si. Na makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko mekui tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining millau sapeda, sapeda mo terru millau. Aja muganti, iya muassampaja si, millau siko sapeda. Namuji tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele meki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajanna si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajanna si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu talliangi. Mana kada diliangi sa iya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, mabbelikang ka sapeda. Meki jo ka kata, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti talliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih sakara ke gari ilaporo to. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. To? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Kan ma esso Sining kene Nabitta, esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko meki maccuri Nabitta, tappuasanya esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Hamid Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mini desa kada esso aga to jaji. Ina ni rissa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda baik ni be Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi haddesa dua hukumna. Esso Kamisi, kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi, iyatu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyopi di ko to sukkuru to manre. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa toh, dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa iyaku passalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko watanna tauwe ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre nelo yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang, ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu, de si natama. Iyana de nalo massempajang, de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu ko watanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ita-ita makkeda ongkaro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki baso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa. Aja tamasekke. Katonga tu tau maka sekke. Kete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tuda-tudangi jolo manre ya. Owe. Tau lemmu nyawana ya tu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu malala sappa tau jolo. Engkapa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaro na tau kasiasi nappa manre to alena. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang. Maka apa yang terjadi? De nami api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda magai, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa to dinanre api, masekke-sekke teko. Itu nengka nakanre api ku yolo. Biasa. Aja mo tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Padisengeng ya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko elei na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Aga goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahangi. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Naseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, pole okko Nabi Ibrahim. Makkeda iya ko bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko elei, langsung muassidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangngi jolo. Iyanatu ampai ko engka pangelli ko